Bon, good luck, have fun. Moisinhos. Moisinhos. Mois. Egal wat, egal wat dat war. Ja, mois. Soll de Ben hosten? Ech kann och. Oder obwohl, ech kann och einfach hosten. Mir ass scheißegal, sie können och roueg déi 12 Rennen hosten. Dat ass souwisou kee Virdeel am 2v2. Bei deenen op een Start, dee kritt souwisou meeschtens eng Mënz a gëtt direkt gehuet. Schon am Fong. Well Lap 1, okay nee, d'Lap 1 déi ass, déi ass do net irrelevant, mee wou s de deng Positioun wou s de starts ass scheißegal éierlech gesot. Ech hunn de Streamer schon un. Däin? Ja. Was streamt hien? Okay. Ech ginn nach jedem op d'Toilette. Okay. Wéi ass iwwerhaapt ausgaangen äre Match? Minus Mat den DCs? 20, minus 20. Esou vill awer, what the fuck? Na, een DC mat massive Punkte geholl. Äh, de Kevin, den war MVP zum Schluss dowéinst. Also okay. Äh, mä bon, si kréien op all Fall nach minus 10 kréien se op all Fall nach, mä bon, ech sinn direkt erëm do. Dat ännert och net méi vill leider. Mä minus 10 kréien se awer. Also déi ass scho mol sécher. Ech sinn ëmmer nach der Meenung dat de Kevin och minus 10 misst kréien, well dee wéinst sengem Numm. Also den Dénge kritt 100 Prozent. Jo den den deen aneren den deen eenen huet säin huet an sengem Tag den T kleng geschriwwen. Also kritt scho minus 10. A menger Meenung muss de Kevin och minus 10. Den Nato huet geschriwwen e kritt minus 10. Also dat ass scho sécher. De Kevin menger Meenung misst och. Hänkt of wéi vill, wat hat de Kevin dann aneschters? De Kevin menger Meenung misst och minus 10 kréien, mee do si se nach am diskutéieren, well de Kevin, et steet do, du kanns den Numm unenee schreiwen, wann däin Numm net erapasst, mee Kevin giff era goen. Ja, ja, Dowéinst misst de menger Meenung och minus 10 kréien, hätt mer gläich dann. Bon, ech si gläich erëm do. Jo, ma dat. Ech maan elo op. Ass op. Das ass schon op? Ja, ass op. Ech gesinn net. Beste Freunde vläicht oder eppes? Ah, ja stëmmt. Scheisse. Ah. Stëmmt. Ah. Muss ich echt dreimal kurz als beste Freunde rumknüppeln. Lennox, Ricky, ja Ricky geht noch. Ben. Ich mit Ben, so Ben. Ja. Ween ass elo dran? Du oder de Ben? Wahrscheinlech de Ben, well meng Mii géifs de erkennen, dat ass en Ënnerscheed zum Ben sengem Mii. Wat ass dat do? Ma de Ben sinn! Ass dat do blöd? Muss jo all, all Woch en neie Mii huelen. Ass dat do den? Dat ass de Lennox, ja. Ja, den neie Mii. Ech muss wierklech krass dat mäi PC dauernd sou leckt, gell? Dat ka jo net méi sinn, dass Bemol komm. Ohne Teams, Standard, ohne Comps, alle Fahrzeuge. Jo. Oh, ech hunn d'Spill säit lescht Kéier net gespillt. Mee dierft kee Problem sinn. Jo. Nëscht. Na, dat ech huet näischt falsch agestallt. Ohne Teamstandard oder. So, misst richteg sinn. Ja. Genau. Äh, Big Ben, äh, Big Ben, Big Blue. Ups. Dat war net express, gell? Oh nee, leck mir. Wat war dat do da lo? Ja, come on, dat ass super tragisch. Benzin. Äh, muss just oppassen, dass ech net mam Ben teame, well hien en Tech huet. Obwohl mir si jo treu, so. Ah, misst jo goen. De Ben huet erëm seng Kombo, seng Bru-Kombo. Ech weess et net. Ah, nee, de Ben steet mam Scooter. Oder ass den Pink Gold Peach? Ech denken, ass Pink Gold Peach. Ja, am Hat dat Fisch. mol geschriwwen, ja. Sinn een op mengem Screen. Oh, ass dat Spill komesch. Wat ass, Schon mal Mënz. wat ass de Lane? Hab ech nach guer net gesinn. De Lennox ass am Scooter. Sou wéi de Reaper deemools. Ah, Scooter mee Roy oder wat? Äh, ja. Schon eng Banann raus op eent. Ech gouf random gegreent. Okay. Ah, hien ass de Lennox 2, Ben ass 3. Okay, Banann hei bannen, wann s du ganz banne fiers, weess de? Wou den Offfoot ass. Ja, ja, ech. Mäi Stick fillt sech sou komesch un. Ass mäi Stick. Oh nee, net. Ech beréiere jo net de Stick op dengem Joy-Con. Du hues mir de rietse ginn. Wéi bass du? Véierten. Banane riets beim Double Item virum Glider. Riets. Beim rietsen Double Item. Dat riets Double Item. Sinn der zwee do, lénks ass och eent. Ech mengen lénks ass eran. Ech hu Goldi an en Stär, dat baut de gudden. An net de Ballen. Dat war elo zimmlech domm vu mir, ech déi Green do fortgeschmiss hunn. Ah de Ben huet seng Wedge hei hanne geschmass, also vun deem hier. An de Ben deen huet 3 Wets, GG. Hm. Nice. Ech looss mech eemol redden, meng ech. Obwohl. An an. Das ass laanscht gaangen, well ech de Cut ge Ech hunn se alleguer gedodged. Ah nee, eng, eng kënnt un, eng kënnt un. Wann net nach eng huet, dann misst et gutt sinn. Ah, et geet eng laanscht Ah, mech, kënnt da nach eng. kënnt eng, ja. Mee ech sinn do, mee de Ben och. Mhm. An eng Blue kënnt och nach. Ja, si ginn zwee. Ja, Egal. kanns du näischt maachen. Ja, ja. Ze vill Wets. Zu dem Kart. Garbage gespillt. Wat wëlls de dann? Keng Schreck. Grusel Wuselvilla? Okay. Gëtt de Ben vläicht e bëssen Angscht? Dat erënnert mech u Fortnite, déi Streck. Lol. Ech hätt dran net geduecht dat mer lo nach ëm déi Auerzäit zwee géint zwee spillen. Huet de Ben mech halt bëssi outplayed dat Rennen, kann een näischt man. Ech hu souguer zwou Reds gedodged well ech de Cut gemaach hu gell, an ech hu ech sinn an d'Mauer era geduerft fir se ze dodgen. Ah dat Dat geet ass souguer zimmlech heiansdo. gutt. Jo, ass halt mega schwéier. Ja ass wierklech net einfach. Ech sinn nieft der. Ech hu Schroom, ech glaub net fir Zwéi d'Mënz. Schrooms. Du hues zwéi Schrooms? Okay. Ja, een an een. Ech bleiwen hei stoe fir den Item 4. Hu geschroomt, war schon enker zwéi Schrooms, ech man de Cut einfach. Ja, ech och. Ech driften hei emol. Banan? Banan. Ech man de Cut hei. Ech bleiwen Sind dran. eens. Ech hat bësse gef. Oh fuck, ech gouf gesniped, dat war nice. Ja, ech werden en, ass net schlëmm. Lennox äh, huet nach e Schrumm. Ben ass fort. Eent. Lennox huet nach en Item no sengem Schrumm. Ech probéieren hei de Lennox ze snipen. Ah, déi war miserabel, oh mein Gott. Puh. Wéi gesot, hien huet e Schrumm, dat ass extrem lass, what the fuck. Dat hei misst safe sinn. Ech hunn nach eng Red, falls een de Cut mécht. Hm, ech schéissen mol op de Ben. Lennox huet eng Green nëmmen. Ech hunn nëmmen eng Coin. Ech mag, ech man de, ech man de Cut. De Green kënnt noch vir, déi bounced do. Hien huet nach e Schroom, si virun him. Ech kéint duebel Item souguer. Ech hornen se allen zwee. Nee. Ech krut kee, wat? Dat Spill leckt nach wéi d'Scheiss. Egal wat. Ech hol meng Banane Ech- raus. Ah, ech gi random gewinnt. Boah, dat Spill ass sou schlecht, gell? Egal wat. Also wann déi lo nach eng Wedge huelen, sinn ech dout an ech sinn dout, oder wat? Oh mein Gott, ech si sou fucking insane an deem Spill erëm. Oh mein Ech hu Gott, se mat ey. enger random Banane do gedodged, als hätt mer Bottom 2 gehat. Nice. Oh mein Ja, Gott, ech mir kommen, so ech zu kommen Bottom 2 absolut näischt gehat. maachen. Op mengem Screen, op mengem Screen, ech, ech sinn mam Horn stoe bliwwen, hunn se allen, ech, ech hunn se allen zwee getraff op mengem Screen, mee se fueren Ech nach si weider. sou fucking gutt an deem Spill, gell, oh mäi Gott. Oh mein Dat Gott. misst de gesinn. Ech hu se grad wierklech mat der, ech hunn dat probéiert an ech krut et hin. Holy shit. Mir hätte sou Bottom 2 gehat. Ja, ech hu gesinn. Weess de Witz ass, ech si stoe bliwwen mam Horn fir se allen zwee ze kréien, ech krut se och op mengem Screen allen zwee, se fueren alleguer weider mat Leck, schéisse meng Green of vir, se geet um duerch de Lane op mengem Screen, da ginn ech do selwer gegreent. Same. Ech wielen nach ëmmer déi Streck do, gell. Gruselwuselvilla. Ech wiesselen gläich op en Heavyweight amplaz Roy. Kannst du machen. Bréngt net wierklech vill mat Roy ze fannen. Ze vill Rape. Ah, du has lo zwar relativ Pech, du wars éischt Course. Ass MK8 halt, Spill ass uncompetitive. huelen d'Mënz. Ja, mir net. Ech ma ginn einfach fir guer näischt, ech sterwen hei just. Dat ass vir geschrummt, ech greenen e vläit. Ja, Schön, dat war schön. Boah, ech gi fir Item. Boah, ech gouf komplett gepusht. Ah, okay. Sorry, ech denken, dat war vu mir. Ja, ech bëssi geraped. Was fir? Ja. Lennox huet all Item Schwung. Ech gesinn och ganz Zäit mat Schwung. Schön mat Duebel. Ni méi laang. Da, du kanns mech virloossen, dann kann ech redden. Los fort. Ah, de Ben, den ass och hei grad dazwischen. Oh, ist lascht ze werfen. Ja. Hei friss Outplay. Schnell. Du bass zwee, ne? Ja, Ben ass och. Ee Feier zréck, oder? Oh, nasty! Ech gi fir d'Item. 200 IQ, ey. Dat do war nasty. Ech hunn nach eng Red op eent, falls ech geblut ginn oder sou, kann ech déi redden, déi laanscht kommen, I guess. Oh, ech hunn eng Red scho raus. Ech muss en och kommen. Ech hunn eng Red an eng Banann souguer. Ech man eng Red ganz lénks zréck, okay? Red ganz lénks. Nee, fueren déi net. Ech hale meng einfach. An eng Banann, du kanns banne laanscht, du kanns banne laanscht do. Normalerweis. Allerlei random Banannen. Ech hu mol meng Banann wechgespammt fir den Horn ze zéien. Ech hu lo zwou Greens. Zwee Reds. Okay. Ech hale meng zwou Greens einfach zum Schluss, bis zum Schluss. Ech kann se eventuell backspammen, falls du dann de zweete bass oder falls et knapp gëtt. Mee falls du net zweete bass, da wäert ech an der Mëtt backspammen, well si fueren net bannen. Dat wësse mer jo lo vun der anerer Lap. Sag einfach just fréi genuch Bescheed. Oh, sie sind net do, sie net do. Okay. Ich hat relativ Item Glück. Ja, brauch een an dem Spill. An ech géint Reaper an Erik hat ich absolut guer keng Chance, also da hat ich wierklech miserabelt Gléck. Grad war mäi Gléck, also grad an dem Match war mäi Gléck sou, naja, et war mäi, mäi Gléck war och net esou gutt, also et hätt kéinten och besser sinn, mee et war och net esou schlecht. Puer Coursen. Also d'Schießlane ass wierklech meng Main-Streck. Ech sinn elo schonn zweemol an MKU-Matcher do Éischte ginn. Ech kann et och bal net gleewen. D'Streck ass absolut lack. Déi ass absolut lack, mee ech ginn zweemol an een do Éischten. Ech kann et bal net gleewen, éierlech gesot. Schön TikTok. Jo, ganz nett. Hun ech géint déi Streck. De Bensinn. Ech vun der Mëtt hei am Ufank, also ech vun net lénks oder riets. Well an der Mëtt ass méi schnell. Falls ech d'Hi kréien, dann heiansdo ass dat komesch. Ech gutt hin. Ah, ech hunn den Trick verpasst. Okay, Banann hei random. Ich spielen einfach méi aggressiv do. Greenback. Ich si rofgesprong, okay. Ja, da komplett mein Fehler. Egal, ist net mol schlimm. Dann net eng Red. Ich mach eng Red. Ich, ich, ich mach eng Red fort. Also, green, green, green. Das ist gut, das ist gut. Sorry. Ach, putain. Ah, de Ben seng Red ass net futti gaang. Oder den hat erëm eng. Nee, ech mengen hat nach eng, ass mer net sécher. Léin Léinox huet och eng Red op eent, mee net sou schlëmm, ass nach bëssi wäit vir. An net hei. Léinox verléiert grad 5 Sekonne pro Kéier, et gëtt lo geféierlech. Ech hunn zwou Reds fir hien, en ass fort normalerweis. Ja. Ja, ja gutt. Dat mécht mäi Feeler vu virdrun erëm wett. Ech hunn eng Bomm op eent. Sinn 3, ass relativ relativ no. Hien huet eng Ja, ja, ech green, gesinn. okay. Mir kënnen sou man, du fiers de rietse Wee hei am Ufank, well si wäerte sécher de lénke fueren. Si wësse warscheinlech net mol, dass e rietse Wee gëtt. Ech hunn e mam Boomerang. Okay, fiers du lénks? Ech huelen lénks, jo. Okay, okay. Ja, dat Pendel nervt mech. Ech loossen De emol Ben, d'Mënz de fir Ben, ze deen ass fixen. nach, ech hunn der 10. Ech Okay. ech relativ laang. De Ben, deen hänkt mer nach um Aarsch. Ma du kéints nu sech virloossen, ech bommen dann zum Schluss, dann dat méi safe wier. Dat wéi s du wëlls, ja. Ech war mol Okay, nee, nee, dat ass gutt. Okay, ech gesinn. De Ben ass erofgefall oder wéi? Mir ass eppes geschitt, ech weess net wat. Déi aner wëssen et och net. Ech wëll eppes nokucken, ech weess net méi wat. Mir gëtt ugewise grad Discord ganz ganz schlecht Quali Hm? Wat ass? Ähm, Discord weist mer un d'Qualitéit relativ schlecht ass. D'ganz Zäit esou giel, giel-rout. Geet jo awer. Geet awer grad. Ech wëll iwwer ze baus. Ech chillen einfach mol e bëssen hannen. Der Stack net sou net sou verkéiert. Huet sou en Item op 2, ech probieren de Ben ze trailen. Hien huet eng Wett gehat, wat? Ah nee, hat hat Lennox, okay. Leckt einfach nëmme wéi d'Scheiss dran. Ah, virdrun och schon. Top Game. Komm hier Ben. Ech gi mol fir Mënzen, dat ass sou sécher. Wat huet mech elo getraff? Keng Ahnung, Random Green Mensch vun mir. Mir hunn eng Droid schon gefreet. Si hunn nëmme Mënz gehat, mengen ech. Oh, ee Schroom hannen. Ech gi fir Schroom ist cut. Äh, hien huet eng Red op 2. Ech wäert de Cutman de Ben hornen, mengen ech. Ah, den Lennox, Mann, dat ass sou blöd. Holy shit. Banan. Oh, déi Banann läit geféierlech. Banann. Echt Kéier. Ja, ja, ech man eh grad. Und eng Red huet den Schlucht. Ech eng Bomm. Es sind 30 relativ no. Ja, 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 ja. Muss du Cut oder so? Äh, nee, ech hu grad nëmmen Dreier Greens. Okay, mech T Cut nix. Hm, ech gleewen net. Banan läit, Banan läit nach do. Ech maach Cut. Ah, hien huet eng, hien huet eng Wedge. Ech dat richteg maachen, da kann ech dat blocken. Ja, okay, ech hunn et richteg gemaach. Okay, gutt. Et ass richteg ustrengend géint de Lennox ze fueren, well iergendwéi hie geet guer net fir d'Mënzen. An dowéinst, keine Ahnung. Seng Wett huet de Sloan ëmmer gehirlos, obwuel en net mol wëll wahrscheinlech. Nëmmen ustrengend. Ech wielen de Melo. De Melo? Göttlech, ja. Well géint hätt ech och mol näischt. Ech fuer mol renne Bowser just for fun. Ech hu grad Bock drop. Wat fiers du? Bowser. Bowser. Déi Combo gesäit een och ni. Wou ass op dem Bei? Ass halt sou wéi Morton just mat fetter Hitbox. Da ech schrecks net emol sou schlecht wanns d'Mënzen am Ufank kriss. Wat fir de Ben? Ah, Nee nee. Dat ass och scho sou, dat ass och scho sou blöd, dat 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 ugewise gëtt, obwuel déi Wedge ja guer net fir dech ass. Ja, ja, d'Spill ass einfach nëmme kack. Dat ass einfach sou blöd gemaach, wierklech. Ech hunn e Schroom. Okay. De Lennox och nach säi Schroom, gell? Ech, ja huet en. Schenhorn. Kucken mer mol wat ass mam Cut hei. Oh, ech maan emol. Ech meng, ech meng ech bleiwen einfach op eent, well Bowser ass schon zimmlech schnell. Jo jo. Ech misst mol e puer Mënze sammelen. Déi Banne fueren ech schnell, what the fuck, ech war grad Taskland. Ech weess net, Mënzen op mengem Screen. Ja, ass gutt. Ech brauch der nach 4. Oh, de Ben huet 3 Shrooms. Geil, d'Banann no vir. Kënnt eng Blue. Ja, das dodgen. Ich brauche erëm d'Mënzen ze los. Ech hunn schon 10. Ja, ech hunn eng Green an eng Banann. Also falls ee cut mech, kann ech probéieren eppes Witzeges ze man. Ech hunn zwee Shrooms, dat ass relativ lucky. Wa lo keen Red Shells huet, lo ass lo ass dat natierlech blöd. Wa lo ee Red, ah Firebloom ass déi ënnescht déi leschten. Nee, fuer weider, fuer weider, kriss de nach. Ne, net de Stär. Ech hu probéiert een ze wechseln, mee ja. Ware lucky wann déi, ja gutt Firebloom ass Firebloom, do hätt ech och kéinte souguer mat engem Dodge näischt maachen wahrscheinlech. Wéi gesot, dat Spill ass objektiv eent vun de schlechtste Mario Karts menger Meenung no, dat ass einfach décke Blödsinn. Reds kanns de net net gutt dodgen mat iergendwéi mat iergendwéi Maueren oder sou, et geet guer net gutt. Gëss ëmmer getraff wanns keen Item hues, komplett blöd designt. Dovun ofgesinn dass dass déi déi Shells éischtens mol riseg sinn, d'Feierblumm an de Boomerang komplett overpowered sinn. Ja. Naja. Mécht awer Spaass. Jo, hëlt sech schon. Ja, ech gesot, ech hu souguer Mario Kart 7 besser fonnt. Dat hunn ech mol net oft gespillt. Ah, ech hu vergiess mäi Bowser ze wiesselen. Egal. Eng Specke fir Coins am Ufank. Déi Steier ass och grad an am CW sou richteg schief gaang, awer sou wierklech richteg schief gaang. Ech hunn net all d'Course gekuckt. Also dat war eng vun den éischten, déi zweet oder déi drëtt, ech weess et net méi. Ech hat déi zum Schluss all gesinn, ech hat Animal Crossing nach gesinn, dat weess ech. Animal Crossing gouf ech och e bësse verarscht, mee bon, Cheese Land war hat ech war awer gesinn. ok. Ja, Animal Crossing war mat der Blut, wou den Chipsy do an déi Bananne gefuer war, What? do ass geblut. Ja, dat war unlucky. Am Fong hätt hie misse geblut ginn. Nee, am Fong hätt kee misse geblut ginn, well hien hat e Schrumm, hien hätt einfach kéinten Zil fueren. Cut. Banannenletter. Ah, merde. De Pemp ass einfach op der Plaz stoen mat der Wedge, hä? Sinn een mat engem Schrumm. Oh, jetzt hat de Boomerang. Oh Mann, déi nei Items, déi gi mir so op de Sak. Oh, eng Piranha-Pflanz! Oh fuck, Oh, ech war mam Bowser op der Strecke, ass dunn dout. ech hunn Das ass Buh. einfach vill, das ist vill ze. Mach ruhig, kriss méi Schrumm wahrscheinlech. Ech Oder maan so. de lo. Kriss méi Schrumm. Ah, Wéi kënnt bass eng du? Red Shell. Ass véierten. Ja, ech hunn ëm eng Constant Hot. Oh, ja, gutt. Komm souguer puer Reds, also scheißegal. Ech huele mol weider. Ech hunn eng Bomber-Beat. Wie mécht Cut? Mëss du Cut? Ah, ech Ech muss, maa Cut mat Stär. ech muss d'Bom dodgen mat der, äh, d'Red dodgen mat der Bom. Obwuel, ech hale mäi Stär am Ufank nach, oder? Ja, Ja, nach dach. ëmmer déi Banann. Hu mer manchmal en Item fir Reds ze dodgen. Oh Mann, Sinn ech huelen zweeten. Okay. Uh. Du bass am Stär, gell? Ech sinn am Stär, ja. Okay. Ich bin der 3 Schrumsmensch. Ich hat grad richtig gesinn. Ech hunn eng Bomm. Ben ass zwee. Mécht hie de Cut? Ech gesinn et net, ech mengen net. Ech maachen en awer. Hie mécht en net, wann ech dat richteg. Ah, hien huet, hien huet, hien huet Wets. Ka sinn, dass d'Wets u menger Bomm kommen. Ass erakomm. Okay, nice. Ech mengen eng Wet ass u menger Bomm futti gaangen, wéi ech déi geluet hunn. Dat war geféierlech. Si mer net sécher. Dat war scho. Ja, déi Streck ass scho as fuck. Ech hu e Charakter, deen ech nach ni gefuer sinn, obwuel se genau esou gutt ass wéi Bowser. Ech hunn iergendwéi Bock op déi hei Streck, komm. Bëssi Ofwiesslung hei an Op den wat? Tourismus. Ech hunn Delfin-Lagune gewielt. Spam Schëttel-Lagune. Ech hunn déi am Fong och gären. Oh nee, si wieren déi schlechtste Streck am Spill, muss dat sinn? Déi hunn ech och gären. Oh, déi ass sou kratz, déi Streck. Vill ze luck-based. Dat Spill ass jo schon insgesamt zimmlech luck-based, mee wann s de déi Streck dann nach hëls, dann ass et wierklech komplett iwwerdriwwen. Okay, okay, nee, Baby Park, Baby Park ass nach méi schlecht. Baby Deet mer Park leed. ass wierklech déi schlechtste Streck. Deet mer leed, deet mer leed, Baby Park ass Ech hu wierklech Yoshi, schlecht. ech hu Yoshi, ech fannen Yoshi gënseg. Ech hu Yoshi am Fong voll Keng ok. Ahnung. An Ech hunn CWs gären. ass, an CWs ass se gutt. Ech landen an CWs am Fong grondsätzlech ëmmer vir op der Streck. An CWs ass se gutt. Dowéinst, keng Ahnung. Also engem klengem Raum ass et kack. Ech gi fir d'Mënzer an der Mëtt, gell? War dat? Eng Green. Green. Ech muss, ech muss avoiden. Oh, ech si bëssi aus der Kéier geflunn. Gift Items. Gëtt eng Gre eng Wet. Ja, ja, schon gesinn, schon gesinn. Einfach laangscht jiddereen. D'Léin huet déi op 4 gehäit. Ka sinn, dass hien se ënnert dem Aal geworf huet, da geet se laanscht jiddereen. Ech hat do lo eng Banann fir an d'Itemboxe geworf. Ech man eng Banann der éischter Kéier bannen. Ganz bannen. Okay, keine Ahnung, wéi esou bannen ass. Boah, jetzt hat mir wirklich mein Item sofort geschnappt. Oh. Banan, ah, leider zwou Bananen schon nach eng dabei gelot. Kann eng Blum. De Ben gouf vun der Blue Shell getraff, also vun deem hier war guer net sou an de Ben fällt erof wéinst der Blue Shell. Oh my god. War guer net sou schlecht. Alter, Coins. Oh, Ich bin so extrem weit vir gewiescht, also. An dann läit hei nach bannen. Éischt Kéier. Ja, du bass, du bass éischter locker. Also ech hunn nach 3 Auer elo. Nice. Du wäerten nach déi zwou Bananne leien, oder? Ass do eran? Weess du iergendeppes? Si komplett fortgebounced, okay. Also ech mobbe si hei komplett. Ech verléiere puer Sekonnen, ass scheißegal. Bist du nach am Start oder wat? Ja. Da läit nach eng Banann baussen, vu bannen. Ech hätt eng Bomm fir zum Schluss. Ze maachen. Na kuck mer zum Schluss, ech huele Well lues. ech hu lo nach e Stär. De Ben huet, de Ben huet Okay. äh, Schrumms. Ech weess net ob ech deen, nee ech mengen de Ben. Oh lol, déi Wett ass laanscht gaang op de Ben, ass gutt, et sinn zwee. Ah, du, uh! Good job. Ja, ech mengen du hues e bëssi opgehal, kann dat sinn? Bësse vill, ech What the hunn zweemol fuck? 3 Auer oder sou gezunn, ech hunn se komplett gemobbt. Du hues se mam, mam, mam Kapp an der Toilette rofgespullt. Ah wierk, also ech hu Sou hart wierklech e hues du bësse, se ech gemobbt. hunn se wierklech grad e bësse gemobbt. Eieiei. Sonnenflughafen, Baby. Si wuel weider Yoshi. Wéi vill Renne sinn et nach? Ech weess et guer net. EGP vläicht nach? Wario nächst Rennen. Bisschen durchcyclen. For fun. An lescht Rennen hunn schon eng blöd Kombo, das hat richtig geil um Bild ausgesät. Mensch mit Pink mit, mit Katzenpeach aus dem Scheiß. Ass halt wierklech einfach sou, déi Blue Shell do, déi huet dem Ben einfach sou 5 mol méi geschuet wéi dir. Wat soll ech soen? Hei renne probéieren ech och fix an d'Zil ze fueren. Ah, dat ass jo rëm eng Wedge. An nach eng Wedge, oh mein Gott, sinn ech de Joey oder wat? Hu mer en Enker getraff? Hunn ech den Enker getraff? An Enker getraff! Ech hu keen Item leider. Egal. Ups. Oh mein Gott, ups. Wat leeft denn do? Benzin! Ass kee Benzin méi oder wat? Ech si vun der Këscht ofgebremst. Ech hunn eng Pomm op een Schirm. Ech hei erëm, what the fuck? Ech fail komplett. Mal zweng Bommen aus eng wat? Ech gesinn net. Eng wat? Net de Schrumm, ech wéilt déi sech opsammeln. Feierblumm. Bomb back. Eng ass eran. Ech hunn eng Bomm scho rëm, also wann et knapp ass zum Schluss. Wéivilte bass du? Hien ass Zweeten. Mäi Plang huet iergendwéi guer net funktionéiert. Ech wäert déi Bomm riets leeën zum Schluss, ne? Ne, do. Hunn en. Du hues hee, ja. Ech sinn nach Drëtte ginn dowéinst, ech si Leschte ginn. Zimmlech lucky mat de Bommen, muss ech soen. Mech dann déi éischt Renn erëm wett, I guess. Wat si mer da scho gefuer? Animal Crossing? Kanns wielen, jo. Go. Wuse Wuse Villa si mer och ëmmer nach net gefuer, egal. Zocken mir nur nach bessi fort? Ja, kann ich machen. Ech hun de ganzen Dag gespillt, gell, mam Ah, Kay. schon gesinn. Die Duerno zweet nach mam Dach. De Bug, awer de Bug do, den, déi hunn, déi hunn eis net Punkten ofgezu, gell? Also, Nee, nee, dat nee, ass se hunn de Bug lo gefixt, mir soten, déi, déi e benotzt hunn, déi kënnen hir Saachen halen. Mega geil. Nee, dat ass wierklech de Gudden. Sou frou, gell, dass de mer nach Bescheed gesot hues, gell? Ech hu sou de Gudde gebaut, wéi dat geklappt huet. De Kay sou, ja, do kritt mer 200 Stären. Ech denk mer sou, what? Ah, zwei, was fir 200? Wéi krute mer, keng Ahnung, wat krus du? Zweemol 17, nee, eemol 17, eemol 18, mengen ech. 17 Level, dat sinn awer 200 Stären, ne? Ah sou, jo, stëmmt. Battlestär, ech hunn eng Red op 4, bass du Drëtten oder Zweeten? Ech sinn Drëtten, Drëtten, Drëtten. Okay. Ech si längst de Ben, ech sinn Zweeten. Okay, Red kënnt op den Drëtten. Ech wäert hei bis déi hanne bleiwen, dat Rennen. Ech hunn 3 Shrooms an e Bu. Mir ass roueg Bu, mir ass dat egal. Ech waarden nach. Schade, Bananen. Hey, Gurke, Ech wäert seng, ech wäert seng Green fortbuhen um éischten Ah, Eid. gut. Lol. Ja, ist gut. Lol, ech hun de Ben domat meng ech getraff mat der Banan. Los. Ech schéissen eng Green iwwer de Cut, vläicht trëfft déi hien. Oh mein Gott, hat dat geklappt. Sinn 4, Ben huet Chance. Ech kann die dafür. Okay. Oh, ich muss selber gesnappt. Fuck. Ja, nicht schlimm. Ein huet méi Mënzen, dat mierkt een direkt. Ah, Merd. Dat ass eng Lackstreck dat hei, also mir wäerte elo wuel mol och eppes Guddes zéien. Ech hu ech hunn 3 Shrooms an e Buuscher erëm misst killen hunn. De Ben wäert seng Huh. Green schéissen. Natierlech schéisst se. Oh mäi Gott, dat war sou knapp. Oh! Green vun hannen, Green vun hannen. Ech maache Cut. Wow. Geilt Spilldesign. Ech wäert mäi Ah, Boot ech hat chainen, wann ech eng verspéit. Red kréien, dann ass hie, dann ass hie gefuckt op eent. Ech krut e Schroom. Lennox ass an d'Pipe Ech gefall hunn beim eng Spillen. eng Blue Shell, kann ech? Ech hunn e Schroom op een, du kanns schéissen. Wanns du, okay, wanns du der sécher bass. Jo, sinn ech mer net, mee egal. Greenback. Déi Bomm hätt en nach missen halen. Easy. Ass den zweete ginn, total lucky. Godlike. Awer wierklech total erëm gelackt. Ech hunn de Blue Shell Dodge souguer hikrutt mam Schroom, obwuel ech dat éiweg net méi gemaach hunn an dem Spill. Jo, dowéinst war ech mer och net ganz sécher, ob s de elo wierklech geheie soll. Ass den MKW-Gott, da kéint ech dat do och hin. Spiller ass dausendmol méi einfach. Mä wann ech, wann ech TF-Schroomes hikréien, da kéint ech och selbst hin. Ech hu Bock op Animal Crossing fir déi schéi Musek do ze lauschteren op der Streck. Oh, Zäit fir bëssi Trollcharakteren auszepaken, ne? Sou wéi de Ben. Den Ben wëll bëssi mam Motorrad ronderëm cruisen. Oh nee, sot net. Nee, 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 ech, nee, ech schwätze vun der Streck, déi gewielt huet. Ah, Oh, geil, okay, Baby. ech hat gemengt, du hätt giss elo. Ja, mir fueren déi zwou schlechtst Strecken am Spill hannereneen, ja Mann. Ah, ech gesi scho Geil. kommen, ech gesi scho kommen, dat mer Excitebike och lo nach nächst déi Course fueren. Soen ech der lo Ech schonn. gesi scho kommen, dass rem iergend esou wäit hannen ass, dass se ufänkt mat trollen, well en einfach ze schlecht fir d'Spill ass. Genau sou wéi géint de Joel. Wat fiers du dann do? Den Tanuki Mario. Oh super. Awer op där Streck hei ass et wierklech Ja, deen huet eng, schäisegal. deen huet jo eng mega geil Hupe, what the fuck. Ech hunn eng Red op eent gezunn. Lol. Hä, dee ass, dee fiert scho mega gutt. Ka sinn, ech weess et net. Ech maache mol, ech maachen elo kee Strumescut, ech gi bis fir d'Mënz. Oh, ech hunn e geile Strumescut gemaach, wierklech ee sexy. Den Dex wier stolz op mech. Wéivilte bass de? Véierten. Okay, Red Bug. Red Bugs mech iwwer bannen. Ah. Ah, Ich Gott. okay, ich fuhr jetzt rum. Und dann net do random rum. Oh, ich gesehen. Und Bomb back. Ich hun e Buhu, du hues jo näischt extra so Nee, nee, ich guer nicht, ich guer nicht. Mach direkt, mach direkt. Oh, sexy cut. Wéi bass de? Drëtten, ech hu Stär un. Well dat rëm random eng Banann oder zielen. De Ben huet eng Bomm an e féckt mech domat. Okay. Banann net dat zum Schluss besinn. Na drëtten. Gesäis den Tanuki Mario! Den Tanuki Mario! De Gudden! Den Tanuki Mario baut de Gudden. Der baut wierklech de Gudden. Ech benotzen en och lescht Rennen, dat huet wierklech mega de Gudde gebaut gell. Hey fuer och mol mat Tanuki Mario, ech soen dat ass mega smooth zum fueren. Nee ech fuer lo net mat Tanuki Mario. Oh Mann, soll ech et maachen? Jo maach et. Okay. Gudden Tanuki Mario. Wou ass deen? Uewe riets. Ah do. Schéin Animal Crossing. Fueren zu 1000 Prozent bei Excitebike. Dann ass et souwisou schäisegal ob mer Tanuki Mario hunn oder net. Schued. Oh geil Wanter. Ech mengen ech mengen den Offroad Stat den Tanuki Mario. Dat hues de natierlech alles predicted gell? Dat ass alles geplangt gewiescht Mann. Ech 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 sëtz sou virdrun eng Stonn laang an mengem Zëmmer sou an hu sou e Plang, sou eng Kaart geschriff, ja wat maan ech fir géint de Ben ze Jo gewannen. well s de och wosst dat mer géint de Ben spille virun enger Stonn gell? Oh ech gouf richteg gefëckt. Wat maachen si do? What the fuck? Dat, dat war déck de gudden, oder wat? Dat war déck de gudden. Ech brauch just puer Mënz. Oh Gott, dat war e bësse schlecht. Dat war et erëm komplett. Oh komm, scheiß op Mënz, déi brauch een der net. Ech man de Cut. Ja, dat eng Red. Sinn an de Steen gefuer. Oh wat flitt ech denn hei aus der Kéier? Ech gouf gered. Ech mengen dat hei gëtt eng Top 2 fir si. Äh nix. Bon, mir kënnen de Ben op senger Mainstreck besiegen. Wat mécht de Leinox? Kuck der den un. Ech hunn se gebomsnoped. Oh mäi Gott, déi Bomm! A vu vir op mech. Dräier Shrooms, okay, domat kann ech schaffen. Ech halen ee Shroom a Cutter wäert de Bender redde vläit. Ech mengen ass net domm en huet seng Protection. An eng Banann grad. Oh, dat ass sou ongewinnt de Schäiss. En huet eng Banann läit do riets, äh ne lénks, sorry. D'anert lénks. Ben huet nëmmen eng Coin grad. Mir fiert eng Mustik an d'An, okay same. Banann lénks um Glider hunn ech dohi gesnappt. Oh Lennox ass zwee, ech wosst et net. Kéint wierklech eng Top 2 fir si ginn. Kéint et och, well ech mengen ech rappen näischt méi do dran. Hm, spillen ech dat am schlausten. Oh, ech gi guer net eens. Oh, ech hätt et net sollte picken. Ech verarschen de Ben mat Reds. Unlucky Ben. Deet mer leed un der Stell. Ech ginn éischten. Ech gi leschte well ech net eens gi mat dem Charakter. Ech fan de baut de gudden. Dass net sou schlecht wéi s du wierklech aus all Kéier geflunn iergendwéi geng Ja, dat do well Schnéi ass, ass einfach kack. No what's dat? Ech wier selbst den drëtten oder zweeten gi mer treu, dat kann ech der sou verséchere gell. Déck de Miese grad gebaut mat deem Schäiss, dem Ballen esouguer schonn. Dem Elo. Morphen. GG.